Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa kunena kuti kusatira kumangidwa kwa mamembala osiyanasiyana a chipani cha Malawi Congress Party kwa usangwedegwede komanso kusamvetsetsana ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti mkati mwa chipanichi mwayambikano conflict, ndipo mlipoti amene tapeza ife kuno kusama vita tapeza kunena kuti pali kagulu kena kanthu kamene sikakufuna kaye kudzionesera padakali pano kamene kadakhalaponso nduna mbuyomu amene akukonza upo ofuna kuchosa mmodzi mwemwe ndi membalanso wa chipanichi yemwe padakali pano ndi leader of opposition ku nyumba ya malamulo amene ndi Achoke banda. Ndipo malingana ndi malipoti omwe tili nawo tapeza kunena kuti maministers amenewa mawa wa tsiku la lero pa 5 February alembera kalata yemwe adakhalapo mtsogoleri wa dziko Dr. Lazarus Chakwera omwe padakali pano ndi president wa chipanichi. Iwowa alemba samoni imene akufuna kunena kuti pachitike mkumano wazizizi ku headquarters mu mzinda wa Lilongwe, kumene cholinga chake ndikufuna kuchita push move yosintha Achoke banda ngati leader of opposition. Ndipo meeting imene yafotokozedwazi amene ndi amodzi ankati mwa chipanichi afotokoza kunena kuti nkhani imene akufuna iyendesa apa ndi nkhani yofuna kukonza maka ku nkhani za ndale. Ndipo malingana ndikufotokoza kuti move ikuchitika ndi kagulu ka anthu kamene kadakhalapo ndona mu nthawi ya Chakwera omwe akukakamiza Chakwera kuti achite act against Achoke banda chifukwa choti ndi munthunso amene iwo adamusankha chifukwa cha mphamvu zawo osati NEC nimene idagwirizana kapita kuti National Executive Committee, komano Achoke banda adasankhidwa ndi mphamvu zimene zidapasidwa amene wa Lazarus Chakwera, ndipo akuwapemphanso kunena kuti ndi mphamvu zawo zomwezo awachosenso amene wakamba kunena kuti pali zovuta zingapo zimene azipeza kuchokera kwa amene wa Achoke banda. Ndipo malingana ndi masoso omwe tapeza kunena kuti kagulu ka anthu amene ndi masources osiyanasiyana kuchokera kwa anthu ochokera mchipani chimenechi cha MCP kaguluka kafotokoza kuti sikakukondwa ndi utsogoleri omwe ali nawo amene wa Achoke banda andi akwachita accuse iwowa polephera kuteteza anthu omwe akumangidwa komanso kulephera kuchita kafukufuku za nkhani za momwe zikuyendera. So nkhani yayikulu imene akuchita argue akufotokoza kunena kuti Achoke banda pokhala leader of opposition adawadalira kwambiri komano aoneka kuti alephera kutetezera azinzawo amene akhala akumangidwa pakati paso mwina fonso nkumati kuti mayembekeza kuti Achoke banda azichitapo chani pa nkhani zimene zipopeza anthu ngatalola kwa palibe chilichonse chimene Achoke banda angachite. Anyways, komano malingana ndi kukamba kwa anthu amene wawa afotokoza kunena kuti zifukwa zimene akuchitira push meeting imene iyi ndi nkhani yonena kuti amene wachosedwa chakulephera kuchita defend anthu amene akumangidwa awa. So mukufotokoza kwa afotokoza kuti zikuoneka ngati kuti Achoke banda siya anthuwa pambali kapena kuti awatuluka muchinsisi ndithu. Mmodzi mwa anthu akuluakulu kuchipaniku ndiyemwe adafotokoza zimenezi, ndipo afotokoza kuti iwowa akukhulupirira kuti akugwiritsa ntchito udindo umene iye ali nawo padakali pano posateteza anzake komano kuziteteza iye yekha mwini. So nkhani akuyibweretsa muganizo lonena kuti chiyambireni kumangidwa anthu enawa Achoke banda sanamangidwe kalikonse, ndipo palibe kumwe kakumveka kuti nayenso akufunidwa ndi apolisi. So chifukwa cha mphamvu komanso udindo umene ali nawo ngati leader of opposition zikuoneka kuti ndi zimodzi mwa zinthu zimene zikukwanisa kumudefenda. So iwo apeza kunena kuti iye sakuwathandiza kuwadefenda koma malo make akuzidefenda no ekha. So choncho akufuna iye atasiya udindo umenewu ngati leader of opposition ku nyumba ya malamulo, komano akuchita push Chakwera kunena kuti amene achite
against ichola banda mwanjira ina muchose chifukwa ndiwo adasankha chifukwa cha mphamvu zimene adapatsidwa koma padakali pano akuwapemphanso kunena kuti achite act chifukwa kuti amenewo alephera kuchita monga amayenera kuchitira ngati mamembala awo akukumana ndi zokhoma. Iwo adayenera kukhala patsogolo kuti adziwa defender kufotokoza kwa mamembala a chipanicho kuti iwo amayembekezera kuti achichola banda azichita motero. So amapitirizanso kufotokoza kuti iwo akuona kuti ndipo akukhulupiriranso kuti achichola banda kusangalala ndi udindo umene ali nawo komanso kutetezedwa kumene kukuchitika kumene is backed by Chakwera. Ndipo izi zikupangitsa kuti iwowa azilekereredwa kapena azichitidwa avoid to arrest. Yes, chifukwa kuti sakumangidwa zikuoneka kuti iwowa zikuchitika izizi chifukwa kuti ali backed ndi Chakwera. And iwowa he is enjoying protection, special protection kapena lichitetezo chapaderadera chimene akuchilandira kuchokera kwa amene wa Chakwera komanso kumulepheresa iyeyi kuti amangidwe zimene zili zosiyana napo ndi anzake kunena kuti akumachitidwa picked one by one koma iye no sakumatengedwa. So malumwe ake akufuna iyeyi atani asiye udindo wake. So anthu afotokoza kuti malingana ndi udindo umene achichola banda ali nawo zopangitsa kuti anthu ena ankati machipanichi ayambe kuzunzika. So pali maganizo awiri. Ganizo lotsiriza limene anthu afotokoza ndilona kuti chimene akuchifuna tsopano padakali pano zikuoneka kuti Chakwera komanso achichola banda ndi anthu onazo kuti zinthu zawo zikuoneka ngati akuchitira limodzi. So malomwe ake mochita avoid zimene zizi neki imene ikuchitira push imene ndi emergency the National Executive Committee meeting imene akufunanso achite demand resignation ya Chakwera. Ndipo akuwafuna kuti iwo asiye udindo wawo ngati mtsogoleri wa chipani chimenechi cha MCP kambanso kunena kuti iyenso ndi mmodzi mwa anthu amene sakutengapo action pakumangidwa kwa anthu a mchipani chimenechi. Mukufotokoza kwawo kufotokoza kuti zopangitsa kuti mamembala azizunzika. So achichola banda polephera kuchita protectors nzawo. So iwo onse pamodzi ndi Chakwera akuyenera achoke chifukwa akufotokoza kuti achichola ali ngati chishango chimene chimawateteza amene wa Chakwera chifukwa choti Chakwera ndi achichola ali pa linki chifukwa chake amene wa Chakwera akupitirizabe kumasogolera kumene kuchipani koma ngati achichola angachoke palinso possibility yonena kuti amene wa Chakwera athanso kuchosedwa pa udindo amene ali. So ndinkhani zoti anyway, so muone kuti emergency ikufunidwa pamenenso posachedwapa aphungu akhale akubwereranso ku nyumba ya malamulo kukayambanso zokambirana zimene akakhale akuona magawo osiyana. So ndi modzi mwa nkhani zovuta ndithu zimene tingazifotokoze kunena kuti mvula ikagwa kuchuluka zoliralira. So mukaona mukausata mpungepunge onsewo ukuchitike chifukwa chona zoti Chakwera komanso achichola banda ndi anthu oti amamvana. Ndipo kwa chachikulu chimene chikufotokozedwa ndi chonena kuti akuluwa amene ndi achicholawa akudandaulidwa kuti sakuchita defender mamembala awo amene akhala akumangidwa amene akhala kuchitidwa picked pakatipa. Adi chinthu china akufotokoza kuti zimene zidzathandizira kuti nawonso asakhale mmodzi mwa anthu omangidwa chifukwa cha udindo umene ali nawo komanso kuchitidwa back ndi amene wa Chakwera. So akufuna onse kuti angochokera sache basi akungosetsa onse. So ndimafuna ndimve komanso kudziwa maganizo anu kuti kodi mukuona motani kuti mamembala enawa akuchita suggest zinthu zoona akupenekera zinthu zoona kunena kuti amenewa achichola akupeza mwayi osamangidwa chifukwa kuti ali linked ndi Chakwera kapena mwina iwo ndosalakwa kapena tidikire iwo akhalenso akutoledwa kapena inu mukuziona motani kuti zimenezi mungazifotokoze motani kuti kapena monga anthu ena amafotokozera kuti mvula ikagwa kuchuluka zoliralira kuti mwina chifukwa chakumangidwa kwa anthuwa tionabe zochitika zambiri zosiyanasiyana zimene zikhalebe zochitika kumeneko kuchipani kugwedezeka kwa chipani ndi zina zotero komanso ena mamembala ambiri takhaso tikuona akutuluka. So through comment section ndi momwe ndingadziwe komanso kumva kuti mukuti mbwanje pa nkhani imeneyi. So mu video mtsiko lero mudali ndine 11 wa nthawi zonse Mark Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso
subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.